chipesa chiachite 110 million gochese county ya Nyamira gokonya oborwere bori bwa covid ngakichitumegete bionsi pi omo auditor general atanga tairi malisiti akore kinanga kichwese chiatumegete iga yonsi bena maswali bado umugavana atairanire kiara chinsa chia toere yona ndi bakaira nega achikolire na bayi musie balenga onye babwate amatona amaiso barorira amaswali abori wakaba seneta bakuboringa nkiyeko era abayi musie batara kole gasi yabo yo gukora oversight eso mugabana mwigo kiabanga ebintekero byasarekire ne county akisio motive gavana agalete tu senate seneta bakarigeri abayi musie na barabuti gabamanyenga no mo speaker tewa manyenga baro visitari korara bolere ne mugabana lakini kumukolera oversight na kolenda chibeza chiri abaseneta bagutuma uchise county ya Nyamira koma ebintu binde biko bakawasoka nganaye no muntu rete county ya Nyamira ebintu binde bakoroche abaseneta bako ire niliwo sobosoko bakabatanga seneta sango ime yebine senior council Okong'o egenteke tualani rikorwese egenteke twakorera nkiringa ese obokore libwegasi ese county ya ito Nyamira oboremeru borororo obonene sana nakina tabana governor gakwirana rero ese county ya Nyamira una kwirana rero aikaransense arrenanga ki agoskisogi sigoro arosi lidali county ya Nyamira ntoko banga intwe ekero EACC na ndo mate EACC tebwa dibite na nonde iyo kolega zero professional yata bainto totanga ine sobokuru ekero bakurigire di life expectancy kwanyoranga county chinda bantu bakomenya bakabaike emyaka 75 county ya Nyamira twate life expectancy ito igere emyaka 60 eyu ego tenga ntobwate oboremerwo injira tokolega ese county ya Nyamira na ndo mugavana pakairane ekorogoto aranga kyao konya abantu be county ya Nyamira omo deputy governor nto arene gese kyara no ari ngobisi engakeli barenge mugavana na deputy igo etenga bunese county government ya Nairobi mugavana atarengo mugavana itobe irobisi kuru 2013 ige karago cha igo tumaitenga na maitenga kiabeire ese county kuru 2013 na ndabone taire nilia maswali onspi na documents chitakeire okoigunera twatuma agenda achirete tali ndurigo chikuri mugakanyagara morali tumate byalete oli barenge ko office na bagotoretera documents tuchiregereri bune senate